Mau tahu gimana rasanya? Eh, kok salah? Oh, dari gua. Iya. Oh. Eh, ini dibersihin dulu nggak sih? Iyalah. Ya udah, bersihin dulu. Ya, tolong ini bersihin dulu ya. Berapa lama nih, Pok, proses dalam ininya? Usahanya? Masukin YouTube dan jambak aja dulu. Kali ini Aye mau ngajak Abang Empok untuk membuat proses sagon Betawi. Pok tahu bahan dari tadi kan. Ya terus lanjut. Sumpah juga nih. Bener gak? Iya. Salah. Dan cocoknya nih ditemani sama kopi. Gampang. Eh.